mandibulise kuni bathandi bezemidlalo emzantsi afrika ingakumbi kuni balandeli bebhola lethu kwizwelethu seliphinde lafika ke lo xesha lokubana ke sidibane ndinothulele ezemidlalo ngobunjalo bazo namhlanje ke baphulaphu ndiniphathele phaa indaba kabhakasi nizamkhumla kubhakasi umfana omdala into yokubana ngomnye ke wabadlala abangafumani igame time phaa kwiqela lekayizer chiefs emveniku ke edcingi ke yisizini esithathu le ephaa kwikaizhs umfana omdala izinto ke ubona zingasamambeli kakuhle konke konke ke umfana kaacas zingakumbi pha kugivnhnt kodwa ke wayebanefka phaapa kodwa ke ngoku zideza wes apha ke phantsi komqeqesha kostuet baxter ekusingathi lendodanyana ke yakwabacas akafuni ukuyisebenzisa okanye ke ayikho ke phaa kwiiplans zakhe baphulaphula kodwa ke okungumangaliso namhlanje ke kwisikwati sanamhlanje njengobe khaya izatshipis ke izawudlala phaa namazulu ubackas ke khona pa, we reserve khona pha ebentshe namhlanje baphlapla kodwa lento ke ayithethe ukuthi I omdala ke wonwabile pha kuyiqala le Khayiza sithatha njalo ke ngobhakhase indaba eziphumile zokubana ke umfana ka Bhakhase ufuna uphindela pha kuleze ke la se Australia umfana omthe wakuthwa ke sigcibo ke eswa themfana omdala ke wezana sokuvuka iziphelele pha kuyiqala le Khayiza saphoqa umfana omdala ke atsho I do of man kwake time kuzambulalela ke kamva lakhe uthi umfana omdala uyo nokubana ke ahlale kude kuphele ikhontrakthi yake phaa kwunyaka zayo phaa ngojon thi loo nto yakwenza into okubana nala tim njeng uba ke ibisemdleni wakhe ibonakale ke ingasamthathi ngoba uhungadlali kwakhe noko kumbulalele kamva uthi kumfana umdalaana ngokwengcinga zakhe ebefuna ke khayzaths ke ukhawulezayishiye kwangoku ke ikhontrakthi yakhe ingakapheli ngoba ke kuthiwa mdakuiyekeke inyangananezithi tokubanakuphele ikhontrakthi uselungelweni ke lokubana keagahamba phi na iqela eh, ke alifunayo ngubaccas ke lowo nezaukhumlakoumfana kabakas into tokubana ke yinzalelwane yapha etheko umfana omdala kodwa kuthiwa ke wahamba south africa umfana omdala 12 years wokhulela phaa Australia kulapho azenze ke azenzele igama elikhulu khona umfana omdala ingakumbi ke ngokalapha ke ebholeni elikhulu umfana omdala kuthiwa ke lokabaccas kudala ke enyathela kumabala amakhulu sesikodlala pha nento ebizwa kubana ke ififa club werl cup kuthu mfana omthatha sasilokudlala ke kolotumente ayifanele ke lotumente ke idlalo nakho umphina umdlali ibayinywe benkonto kubana ke ubonakala ke kolotumente ndikathethe ukuthi umfana ka Bharks ke italenti unayo futhi ke unalo lamvila apha kuBhola ikonto cha ke ibhathewa nalo wekaizer chiefs kwistuwart baxter akayiboni ke loo nto yena uthi be mjongi labona into yokubana ke ngeke ke afithe ke kumdlali wakhe odwa kaasuzusola ngoba kmqeqesha nyomqeqeshi ke unabadlali bakhe baphulaphulke nani ke ndingake ningena nistiyokubana niva njani ke ngale ndima kabhakazi yomfona mndu akuthiwa ke ufuna uphindela phaa kwalaseostralia apho ke wayedlala khona nize ke ningakhohlwa usubscryiba kulechannel ukuze ningaphoswa zezizemidlalo endiza nothulela zonakwix zna yo kakou le babo geli.